Bonswar, i en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 22 Fevriye. Bann gran tit pour konmanse. Bann gran tit dan bilten tanto. Pandan son vizit ofisyel lo Praslin, Prezidan Wavel Ramkalawan ti osi vizit lopital Baie Ste Anne. 10 zenn aplikan Seselwa in resevwar zot tyek anba progranm Configes, Young Entrepreneurship Grant Program 2024, oubyen Don pour bann zenn antreprener 2024. Touzour dan kad lazenes, anviron 50 zenn Seselwa pe aprann bann teknik pour fer film atraver konpetans zenn Ameriken Zuriel Oduwole, ki'n osi ganny nominen pour Pri Nobel pour Lape pour sa lannen. Osi dan bilten tanto, Mize Nasyonal Sesel in lans progranm edikasyonnel pour sa lannen. Apartir Mars, manm piblik pa pou bezwen peye pour vizit Mize Listwar dan Vandredi. Touzour dan bilten, Sesel i parmi bann pei Lafrik ki'n partisip dan konferans African Women in Dialogue ki ti fer resaman Sid Afrik. Bilten an detay aprezan. Difikilte ki bann pasyan lo Praslin i fer fas avek pour vwar bann spesyalis i enn bann size ki pe preokip bann travayer lopital Baie Ste Anne Praslin. Zot ti enform Prezidan Wavel Ramkalawan lo zot konsern pandan en vizit ki Prezidan ti fer kot sa lopital resaman. Vizit Prezidan Ramkalawan kot lopital Praslin ti form parti bann rankont ki'n fer Praslin avek travayer dan diferan landrwa travay dan sekter piblik. Lentansyon se pour ekout zot konsern e difikilte ki zot fer fas avek e rod solisyon pour sa bann problenm. De parmi bann konsern ki bann travayer lasante in fer resorti, se ki i annan en mank travayer dan serten seksyon e ki bann pasyan i fristre akoz pa mont Praslin ase souvan. I annan plizyer pwen, me selman sa de kekfwa ki en pe pli pertinan, se en pe lo problenm spesyalis ki vin Praslin, kantite fwa ki zot vini, kantite letan ki pasyan bezwen espere, e kantite pasyan ki zot vwar. E sa nou'n pran desizyon pour nou kapab amelyore, pour fer sir ki nou napa en gran waiting time, e mon krwar nou annan serten solisyon ki nou kapab anmennen, enplimante tre vit. Nou pe kourt ek drayver isi Praslin, ki fer ki pour bann pasyan dyaliz sirtou, zot bezwen atann en bon pe letan. Me ankor, i annan serten propozisyon ki'n ganny fer, koman mannyer nou kapab organize, akoz nou napa sifizaman pos pour nou agrandi nou kantite drayver lo Praslin. Me selman, nou annan serten keksoz ki nou kapab fer, e nou panse ki byento sa osi ava ganny amelyore. Enn bann sizesyon ki'n ganny met devan pour adres sa problenm spesyalis, se ki lopital Baie Ste Anne i travay ansanm avek lopital La Digue pour ki toulede zabitan lo sa de zil i benefisye avek randevou spesyalis. 10 zenn antreprener i kapab konmans oubyen kontinyen avek zot biznes apre ki zot in resevwar en sonm larzan anba progranm Configes pour bann zenn antreprener. Prezantasyon tyek ti fer resaman dan en seremoni organize par Departman Lazenes ek Spor an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC. En total 10 zenn antreprener Seselwa in reisi ganny en don anba progranm Configes Young Entrepreneurship Grant Program 2024. Linisyativ sa progranm i pour siport lazenes Seselwa dan etabli e fer grandi zot pti biznes. Sa bann zenn in bezwen prezant en plan biznes antyerman an Franse pour eksplik zot proze e dan ki fason i pou ede dan lekonomi pei. Francisca Rose, ki en zabitan La Digue, i en zenn antreprener ki'n resevwar son tyek anba sa progranm. Mon vreman kontan ozordi mon ganny sa grant akoz parey pour koud mon bezwen deplase pour al Praslin oubyen Mahé pour mon aste mon bann materyo. So la i fasil ki mon ganny finansman avek SNYC, ki mon kapab maybe fer one stop shop, ki mon kapab aste mon latwal from Mahé, mon vin met direk dan laboutik e zot kapab ganny sa servis pour zot aste zot materyo e osi akse pour zot koud en sel. En zabitan Mahé, Rudy Michel, i en lot zenn antreprener e i eksplik son plan biznes ki'n vin avek. Ler ti'n konmans sa proze, mon'n kapab vini zwenn dan milye. E zot bann teachers ki zot ti annan ti vreman efikas, ou kapab dir, pour kapab montre ki bann keksoz ki ou bezwen met an plas. E se tou ki ti annan pour fer, zis swiv all protocols ki ti annan. E then, proze, byensir, i ti bezwen enn ki i kapab ed Sesel li menm e ede avanse avek bann biznes lantrepriz. Biznes ki mon ti annan plan pour fer, se byensir pour kapab fer bann prodwi, bann prodwi vezetaryen, e byensir bokou dimoun konmela, zot ti a kontan ganny bann prodwi vezetaryen. Anba sa progranm, CONFEJES i osi donn finansman SNYC pour fer swivi e evalye sa bann zenn dan zot parkour biznes. Formasyon pour resevwar sa don i pou fer tou le lannen pandan mwan Avril, e bann proze i ganny soumet an Zen avek CONFEJES. CONFEJES i sa lorganizasyon enternasyonal ki regroup tou bann minis lazenes ek spor dan bann pei frankofonn. E anba sa lorganizasyon, zot annan bann progranm zenn avek progranm spor. Sa enn progranm la i progranm zenn kot i ed bann zenn ki ti a kontan konmans en pti biznes. E ou konnen pour konmans en pti biznes i pa fasil pour en zenn, alors i ed zot finansyerman. Lannen pase CONFEJES ti dan pei, kot zot vin evalye pour zot menm ki bann larzan ki zot in donnen, ki mannyer pe ganny servi. Sa i ede pour sa zenn kalifye pour li ganny son dezyenm porsyon ou non. E i osi ede pour CONFEJES vwar ki bann sekter ki pli an demann, kwa ki pei bezwen osi, pour konnen ki mannyer pour pli byen ed zot. Bann aplikan ki pa'n reisi dan zot premye lesey, i touzour annan opsyon pour esey ankor. Apartir Mars, manm piblik pa pou bezwen peye pour zot vizit mize listwar dan Vandredi. Sa i parmi bann nouvo linisyativ ki Mize Nasyonal Sesel pe ofer piblik pour komemor 60yenm laniverser Mize Nasyonal Sesel. Mize in osi devwal son nouvo logo e osi lans en konpetisyon skoler. Pour Seselwa ki anvi vizit Mize Listwar, zot pou kapab profite la ki apartir Mars, dan Vandredi, zot pa pou bezwen peye. Sa pou ale ziska Desanm sa lannen, e lannen prosenn i pou retourn normal kot tou dimoun, Seselwa konman etranze, pou bezwen peye pour vizit mize. Sa linisyativ i vin la ki Mize Nasyonal Sesel pe komemor 60 an legzistans. En linisyativ ki nouvo, se nou le ki nou prop Seselwa i vizit mize. Akoz parfwa ou tann dimoun i dir ou koumsa pour dir, be pour rezon finansyel, mon pa pe kapab vizit mize. So nou'n tir sa baryer finansyel, kot nou pe envit bann Seselwa rezidan ki reste Sesel pour vizit mize Vandredi, as from March. Zot kapab vizit mize tou le Vandredi for free. So nou pe envit dimoun vini, vin dekouver kwa ki ou annan, aprann en pe lo leritaz istorik, natirel, e regarde ki annan dan sa kat kwen batiman ki tou dimoun i pas deor, pa konnen ki annan andan. Vini ek fanmir, ou zanfan, manrmay lekol, everybody come and see what we have to offer as a museum. Mize Nasyonal Sesel in osi devwal zot nouvo logo. Sa ti pandan en seremoni. Se en zanmi mize, Juliette Zelim, ki'n kree sa logo avek bann lide ki komite nouvo logo mize in met ansanm. Sa logo anler, remark sa bout anler, i parey en batiman, i parey en roof anler, i reprezant National Museum li menm. E ladan i annan li en S ki reprezant Sesel. E ladan i annan sa N ki national e i zwenn i vin mize. So, Seychelles National Museum i dan sa logo. E ler nou get li byen, i parey en lanmen ki pe prezerv nou lobze, nou spesimen. Vi ki nou fer en pe bann progranm prezerve, konserve, sa logo, sa lanmen i prezant sa ki nou fer toulezour. Mize Nasyonal Sesel in osi lans en konpetisyon lo nivo enterskoler pour bann etidyan tou lekol Sesel, primer ek segonder, Leta osi. Sa konpetisyon i divize dan trwa kategori. Nou premye kategori se artwork, My Museum Maquette. E sa i en travay artistik ki nou donn bann loportinite bann zanfan pour kapab eksprim zot lekor de fason artistik. Ti pyes teat, e kot zot pou rikorde, apre zot pou anvoy kot mize pour fer ziri zize. Apre nou trwazyenm kategori se pour konpoze sanson. En sanson osi dan enn sa trwa langaz ofisyel, ki a pran 3 a 5 minit. E sa sanson fodre orizinal e reflekte sa tenm, menm parey pour sa pti pyes teat. eksprim zot santiman lo valer patriyotik, istorik, kiltirel, lanvironnman, nou lanmer. Pour bann ki enterese, zot kapab kontakte 2 82 22 26, 2 82 23 29 oubyen 2 81 52 01. E touzour konsernan Mize Nasyonal Sesel, bann etidyan ki anvizaze partisip dan bann aktivite ki mize i organize pandan vakans, zot kapab konmans anrezistre, la ki Mize Nasyonal Sesel in lans son progranm edikasyonnel pour sa lannen. Bann etidyan i annan swa ant de klib, Klib Mize Listwar Sesel oubyen Klib Mize Listwar Natirel Sesel. Progranm edikasyonnel Mize Listwar Sesel ek Mize Listwar Natirel Sesel pandan vakans Avril ek Out i pour bann etidyan aze 7 an a 15 an selman. E bann etidyan ki enterese pour partisip dan sa bann aktivite, i annan ziska Zedi le 6 Mars ki mwan prosenn pour zot anrezistre. Reprezantan progranm edikasyonnel pour Mize Listwar, Nathalie Bell, i donn detay lo bann aktivite ki Klib Mize Listwar Sesel pe al ofer bann etidyan pour sa lannen. Pour vakans Avril, nou pou annan vizit familyarizasyon dan mize ek bann partisipan. Nou pou annan osi 2 zour latelye pour travay avek retay sifon, kot nou pou edik zanfan lo lafason ki mannyer pour fer paye sifon, kwen tapi, eksetera. Swivi par en vizit kot Pierre Possession ti ganny mete orizinalman e en vizit lesanz lo La Digue. Pour vakans Out, nou pou annan en latelye lo nou ladans tradisyonnel. Nou pou osi annan en lot latelye lo lakaz tradisyonnel, tel ki Fortaleza, Fumba ek Payot, kot zanfan pou kapab mont zot prop pti lakaz tradisyonnel. Nou pe osi organiz en vizit lo Montanny Wenshikam Glacis. Apre tou bann travay ki zanfan in fer pandan lannen, sa i ganny zize par bann ziri, kot pli tar i ganny mete dan en legzibisyon alafen lannen, la kot zanfan i resevwar en pri dapre zot travay ki zot in fer, e bann sponsors ek paran i kapab war travay nou bann zanfan an exhibit. Klib Mize Listwar Sesel in osi organiz bann aktivite pour bann etidyan aze 3 an a 12 an pandan trimes, kot zot anmenn diferan lobze ki annan pour fer avek tradisyon Sesel e fer bann kozri e aktivite pour edik zanfan lo lafason ki bann dimoun dan lepase ti servi sa bann lobze lontan. Lo kote Klib Mize Listwar Natirel, zot osi zot annan plizyer aktivite ki zot in organize pour vakans Avril ek Out. Pour sa lannen, pour vakans Avril 2025, nou pe demar nou aktivite Merkredi le 23 Avril, kot la nou pou zwenn tou nou bann zanfan, kot nou entrodwir zot tou sa ki nou pou annan, tou nou bann rules, e ki nou ekspekte de zot. E osi ler nou pou zwenn zot, nou pe osi lans en pti proze ki apel iNaturalist. Sa, anefe, vi ki zanfan konmela zot servi bokou zot telefonn, laptop, tablet, so nou pe servi sa app pour nou kapab engage zot, pour zot, nenport ki landrwa kot zot ete, en plant, en zannimo, zot kapab servi sa app pour zot konnen ki kalite plant ki zot in vwar. Si zot pa konnen, sa app osi ki pou ed zot pour zot kapab konn plis lo nou biodiversite. E sa i en pti proze ki pou ganny sponsor par PCA. E nou annan bann aktivite ki nou fer deor e bann aktivite osi ki nou fer anndan kot mize. Direkter Mize Nasyonal Sesel, Beryl Ondiek, i dir ki zot in lans zot seri aktivite progranm edikasyonnel sa lannen, parmi bann aktivite pour komemor 60yenm laniverser Mize Nasyonal Sesel. National Museum i sa parasol kot nou annan de mize anba la. Nou annan National Museum of History, apre nou annan Natural History Museum. E parey ou vwar pour dir, zot misyon i en pti pe diferan. I annan enn ki pe prezerv en pti pe biodiversite Sesel, en lot ki pe prezerv bann artifacts ki nou annan dan nou koleksyon istorik. Sa de progranm ki'n devwale an term ledikasyon mize pour sa lannen 2025, i pou anmenn en pti pe bann partisipan ansanm e osi piblik an zeneral, kot nou kapab vini pour nou aprann en pti pe lo nou sa laspe lenportans en mize dan en pei, konn en pti pe plis ki mize pe fer konman en lenstitisyon ki pe ede pour kapab prezerv sa koleksyon ki nou annan la pour nou fitir zenerasyon. Bann etidyan ki enterese i kapab kolekte form lanrezistreman kot Mize Listwar pour bann ki enterese avek klib Mize Listwar, e kot batiman Carnegie pour bann ki enterese pour partisip dan klib listwar natirel. Enn bann pli zenn prodikter film Ameriken, Zuriel Oduwole, i Sesel kot i pe partaz son konesans avek bann zenn Seselwa ki enterese dan prodiksyon film. Sa atraver en latelye 2 zour ki pe fer kot Auditorium Liniversite Sesel Anse Royale depi bomaten. Zuriel, ki annan 22 an, i isi a lenvitasyon Prezidan Wavel Ramkalawan. Anfet, Prezidan ti rankontre li New York ver lafen lannen pase, e avan vin Sesel, Zuriel in ganny nonmen konman enn bann kandida Pri Nobel pour Lape pour sa lannen. I pe akonpannyen isi par son papa ek son ser. Sa latelye formasyon lo lafason pour prodwir film, sirtou an servan teknik mobil, i en partenarya ant Konsey Nasyonal pour Lar ek Lartizana, Konsey Nasyonal Lazenes ek Liniversite Sesel. I pe fasilite par Manmzel Zuriel Oduwole, 22 an, en etidyan liniversite ki annan son prop fondasyon e ki pe fer film depi a laz 9 an. Zuriel i premye dan en fanmir kat zanfan, i isi ansanm avek enn son ser Zelia e zot papa. I dekrir son lekor konman en defanser ledikasyon, vi ki i ankouraz bann zenn reste dan lekol oubyen ankouraz bann ki'n kite pour retournen, en prodikter film e en konseye prezidansyel, vi ki plizyer dirizan lemonn i valoriz son konsey. This most recent September, I was in New York for UN General Assembly Week, as was your president. And so we met together one of those days. We got together. He found out about the work that me and our foundation does, the Tusi Foundation, and teaching filmmaking to out-of-school kids, to youth, to empower them, and also to unemployed older women. And so when they found out what we were doing, they mentioned Seychelles, and they were just like, they said, "We would really love for you to come out here and teach it here." And I was like, "Absolutely. I've never been to Seychelles. Here it's beautiful." And I'm always looking for ways to expand our project. We've done the filmmaking workshops before Seychelles in places like Mexico, Ethiopia, Ghana, Côte d'Ivoire, Nigeria. And so to be able to expand to another country was really exciting for us, especially one this beautiful. And so it's been a great opportunity, something we've really loved doing. Me and my sister who's here with me as well. I teach them about the importance and the power of telling stories and getting their story out there, and just the power of media altogether, and the responsibility that we have to tell positive stories, to tell impactful stories, and to tell stories the right way. The two-day part one, part two workshop, essentially it's teaching the basics of filmmaking. So we go over things like lighting, editing, sound, production, camera angles, outdoor filming, indoor filming, things like that. Basically, just to teach them enough skills that once they leave here, they can go out and make their own films, make their own commercials, content, whatever they want to do, so that way they can tell those stories. Ziska prezan, Zuriel in vizit 23 pei e in rankontre en bon pe dirizan. It's also very important work to be able to sit down with these heads of state, just because the outcome from those meetings, whether it's ending girl marriage, when I met President Filipe Nyusi back in 2018 in Mozambique, or whether it's discussing peace in a region, right? It's so important. Bann partisipan sa latelye 2 zour ki pou terminen demen apremidi, i enkli etidyan segonder, pos-segonder e lezot zenn ki dan lemonn travay. Mon etidyan sorti Liniversite Sesel, mon pe fer mon dezyenm lannen pour mon bachelor's degree dan Business Administration, pe spesyaliz dan marketing. Tou dimoun, mon krwar, dan son lifespan, in ganny ekspoze bann diferan kalite film. Ozordi mon isi, mon ti a kontan war son bann leksperyans Zuriel ki'n fer pandan son karyer filmmaking, ki mon kapab aprann, ki mon kapab servi pour mon. Bilten i kontinyen. Apre ki bann fanm Seselwa in ekout problenm ki zot koleg sorti dan bann pei Lafrik in rakonte, zot dir ki kondisyon Sesel i bokou pli byen konpare avek kondisyon dan bokou pei Lafrik. Sa bann fanm Seselwa ti pe reprezant Sesel kot en konferans pour bann fanm Lafrik, African Women in Dialogue, en platform ki ankouraz bann fanm lo kontinan Lafrik. Sa konferans ti fer Sid Afrik semenn pase avek partisipasyon 1000 fanm. E nou zournalis Alicia Yupa ti parmi bann envite kot sa konferans. Sa 16 madanm Seselwa sorti dan diferan kous sosyete ti Sid Afrik depi le 27 ziska le 31 mwan pase. Premyer Dam Linda Ramkalawan ti akonpanny zot pour donn zot son sipor. Sesel ti enn dan 55 pei Lafrik ki'n partisip dan African Women in Dialogue oubyen AFRID sa lannen. In annan antou 1000 madanm ki'n partisip dan sa bann dyalog lo plizyer topik ki afekte zot. Annefe, i apel en dyalog akoz i donn platform, i donn lespas bann madanm pour zwenn ansanm e koz lo diferan topik ki afekte madanm. Lenportans se pour anmenn sa bann madanm ansanm pour share, partaz zot leksperyans e osi aprann lezot fason fer, leksperyans bann lezot pei. E tou sa i annan bi pour ed bann madanm pour zot ganny bann konesans, bann skill, bann nouvo fason pour zot fer zot lavi e lavi lezot madanm en pti pe pli meyer. Ti annan bokou larm ki'n verse pandan ki bann madanm ti pe rakont zot leksperyans, me sa bann madanm sorti lo kontinan Lafrik ti santi zot pli leze apre ki zot ti'n eksprim zot e apre ki bann lezot madanm ti'n ser zot dan lebra. Pour bann madanm Seselwa ki ti dan lasal, i ti kler ki kondisyon Sesel i bokou pli agreab ki pour bann madanm ki sorti dan serten pei Lafrik. Parey nou Sesel, nou napa bokou povrete, me selman isi ou war bann madanm kot zot pe struggle, zot napa larzan, oswa zot ganny bat ek zot msye, zot bann keksoz koumsa, zot lalwa isi pa parey pour nou Sesel. Bann madanm Seselwa ti en gran sipor pour sa bann madanm sorti dan lezot pei. Prezan zot kapab share, zot koste ansanm pour nou kapab tir en pe zot bann problenm, fristrasyon, bann keksoz ki pe pase dan zot pei. Ki mesaz ou annan pour pas avek bann madanm sorti Sesel? Bon, mon dir zot bann madanm, annou debout for, akoz ler ou gete, bokou bann madanm ki pe diriz lasosyete Sesel konmela, menm ki donn en pti dot lo map lemonn, me selman nou kapab kontribye pour fer diferans dan nou lavi, nou antre nou. Annou sey gete ki mannyer nou kapab ed bann lezot dimoun dan lezot pei osi, ki zot pe pas dan bann lager, bann vyolans domestik, zot napa manze. Annou mazinen ki kot nou, nou ankor en pe dan bon, me selman nou annan nou kanmarad deor ki pa pe fer byen. I fer trwazyenm fwa ki Sesel i partisip dan sa konferans, premye fwa an 2016 e dezyenm an 2019. Ziska ki prosen dyalog AFRID i fer, i ekspekte annan bann menm sesyon Sesel pour donn sipor bann lezot madanm Seselwa. Kordinatris AFRID Niger, Salou Abdouramatou, ki osi en zournalis, i dir lanmour i labaz pour fer en madanm santi li for. J'ai compris qu'il faut donner de l'amour sans rien demander en retour. J'ai compris que la femme africaine souffre dans sa chair. J'ai aussi compris qu'il y a des femmes africaines qui sont battantes, qui se battent pour leur pays, qui se battent pour leur continent. Et ça, ça m'a motivée. AFRID i osi en platform pour konn kiltir bann madanm dan Lafrik. Par egzanp, kwa ki zot manze, montre travay ki zot in fer avek zot prop lanmen ek ladans. Lekip Sesel in met zot kor ek zip tradisyonnel. E lo dernyen zour sa konferans ti fini par en gala dinner avek tou pei Lafrik. I annan en aksidan fatal ozordi granmaten. Lapolis in raporte ki en zonm 27 an sorti Mont Buxton in perdi son lavi dan sa aksidan ki ti arive Ile du Port. Lapolis in dir ki zot ti ganny alerte lo sa aksidan zis apre 4 er bomaten. E zot dir ki dapre rapor inisyal, pardon, sa transpor ti pe fer direksyon Ile Perseverance o moman sa aksidan. Lapolis in konmans en lanket detaye dan sa ka, an atandan rapor rezilta letopsi. Sa i dezyenm ka aksidan fatal depi komansman sa lannen. Se lo sa not ki bilten i terminen. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Bonswar e pas en tre bon lazournen Dimans.